Ko e ui ʻo Selemaia, ʻi ai e ngaahi lēsoni ai ʻe fā ki hono ui kitautolu ke tau hoko ko e kakai lotu. Ui ʻo Selemaia ē ko e palōfita ia ʻa e ʻOtua. Fatongia ʻo e palōfita ʻoku fakaongo ʻi he ʻaho ni, ngāue hono malangaʻaki ʻo e kosipeli. Ka ʻoku ʻi ai e makeheʻanga ia ʻo Selemaia meia kitautolu ʻi he ʻaho ni. Ka ʻoku tau ako mei he ui ʻo Selemaia ki he fatongia mo e lakanga makehe naʻe tuku ʻe he ʻOtua ki ai, ki he anga hono ui koe mo au ʻe he ʻOtua, ke ta hoko ko e tangata mo e fefine lotu ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Meʻa lalahi ʻe fā. ʻUluaki, mo e meʻa ʻoku fai hotau ui ʻo fakafou mai he folofola ʻa e ʻOtua. Mou fanongo ki he veesi 4, pea naʻe hoko ʻa e folofola ʻa Sihova kiate au. Kiate au. Ko e talaloto eni ʻa Selemaia ʻo e aʻusia ʻaʻana ki he lave kiate ia, ki he aʻu mai ʻa e folofola ki heʻene moʻui. Tongi e folofola ʻa e ʻOtua ʻo loloto ki he moʻui ʻa Selemaia ʻo ne ʻilo ai. Kuo ui ʻe he ʻEiki, mou meaʻi ko e Tohi Tapu ko e leʻo ia ʻo e ʻOtua ʻi he ʻaho ni. ʻOku tokangaʻi pē ʻe kāingalotu ko kitautolu ko eni he Uēsiliana, ʻoku siʻisiʻi ʻetau lau e folofola. ʻOku ou uki kimoutolu ʻe kau malanga, moutolu ko eni kau sētuata fakamafai. ʻIkai ko e sētuata mafai, ko e ʻuhinga ia ko ha faʻahinga tuʻunga langilangi. Moutolu ʻe kau maʻu lakanga ʻo e siasi. Mou meaʻi ko hotau lakanga, ko hono makeheʻanga hotau lakanga mei ha toe lakanga ʻi māmani. He ʻoku fakalakangaʻi koe mo au ʻe he ʻOtua ʻo e ʻunivēsi ko eni. Pea ko e tohi fakahinohino ko ē ʻoku ta ʻilo mei ai ʻa hono fakalakangaʻi ki hono ui kitaua ki he lakanga ni, ko e Tohi Tapu, ko e folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko hono ua, ʻoku ui kitautolu ki he lotu ʻo ʻikai makatuʻunga ʻi haʻatau taau. Telia naʻa ta pōlepole. Ka ʻoku ui kitautolu ko e meesi ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. Vakai ange ki hono ui ʻe he ʻOtua e talavou ko eni ko Selemaia. Folofola ʻa e ʻOtua, teʻeki te u fatu koe ʻi he kete, naʻa ku ʻiloʻi koe. Teʻeki ke ke ʻalu atu mei he manava, kuo u fakatapui koe. Ne u tuku koe ke ke palōfita ki he ngaahi puleʻanga. Mou meaʻi kāinga, moutolu kau maʻu lakanga, naʻe ʻikai ke mei lava ia ke mou ʻi heni ʻi he ʻaho ni ʻo maʻu e ngaahi lakanga ko ena, ʻo ka ne ʻikai ui koe ʻe he ʻOtua ki ai. Lahi e ngaahi meʻa naʻa ne mei ʻave koe, ne mei ʻauhia atu koe ki ha feituʻu kehe ʻo lotu ai he ʻaho ni. Pe naʻe mei hoko ha fakatamaki ki hoʻo moʻui, he faingataʻa ko eni lolotonga tō e funga e fonua, ko ʻetau hao mai ʻi he ʻaho ni ke fai e fatongia ko eni, ko e fakamahino kiate koe mo au, ʻoku ʻikai ko e siasi. Ko e ʻOtua naʻa ne tuʻutuʻuni ke ʻatu kiate kimoutolu kau maʻu lakanga, lakanga ko ena. Ko e ʻuhinga ʻetau hoko ko e kakai lotu, koeʻuhi naʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua teʻeki ai ke fanauʻi kitautolu ia. Fanongo ki he lau ʻaposetolo ko Paula ʻia Loma vahe 9 veesi 11, kia ʻĪsoa mo Sēkope. Teʻeki ke na fai ha lelei pe kovi. ʻOsi tuʻutuʻuni he ʻOtua ia. Ko e kiʻi tehina, ko ia ʻe ʻulu ki he taʻokete. Teʻeki ke na fai ha ngāue lelei, teʻeki ke na ʻilo ha meʻa, na kei manava kinaua. Mou meʻa ange ki ai. Talamai leva ʻe Paula, ko e ʻuhinga ke ʻoua ʻe tuʻu ʻi ha ngāue ʻa ha tangata, ka ʻiate ia ko ē ʻoku ne ui kitautolu. Kāinga, mou meaʻi kapau ʻe finangalo e ʻEiki ke ʻoua te tau ʻilo ʻe tautolu ia, ke ʻoua te ke ʻilo ʻe koe ʻOtua, ko vaihi ē siʻatau feinga. Folofola ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kapau he ʻikai tohoaki ʻe he Tamai ha taha kia Kalaisi, ʻe ʻikai tui ha taha ia ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuhinga hoʻo tui, ko e ʻuhinga hoʻo ʻi heni, ko e kelesi mo e meesi pē ia ʻa e ʻOtua kiate koe mo au. Mahalo pē te ke pehē, ʻia, ʻa ia ko e ʻuhinga ia ko ʻeku ʻoku hanga pē he, hangē ha foʻi matangi e meʻa ʻoku ne ʻave pē ia ʻoku ʻikai ke toe lava ʻe au ʻo fai ha meʻa, ʻikai. Ko hoʻo tuʻutuʻuni ko ē ʻoku fai ke ke tali e ngaahi lakanga ʻoku ʻiate koe, mo ke fakautumauku ʻi he lotu mo hono tauhi māʻoniʻoni ho lakanga. Ko hoʻo tuʻutuʻuni ko ia, ko e ʻOtua ʻoku ne fakamafaiʻi mo fakaivia koe. ʻOku ʻikai fai ʻaki ia hao ivi. Te tau ʻilo pē ʻe tautolu, ʻa e niʻihi ko ē ʻoku fai pē honau ivi mo honau mafai ʻa e tauhi ʻo ʻenau moʻui. Taimi siʻi pē ʻoku tau kamata ke tau sio tautolu ki he ngaahi fua ē. ʻI ai e kiʻi fakakaukau ia ʻoku ou mahuʻinga koeʻuhi ko e lakanga ʻoku ou maʻu. Kamata ke ʻasi mai mo e fanga kiʻi meʻa pehē, ʻa fungi mo e laukau. Ko e ʻOtua ʻoku ne ngāue ʻiate koe mo au ke fakamafai mo fakaivia kitaua. He ko ia naʻa ne ui kitautolu, ʻo ʻikai makatuʻunga ʻi haʻo taau mo haʻo taau. Talamai ʻe he ʻaposetolo ko Paula ʻi he 2 Kolinitō vahe 4. Ko e meʻa ʻi heʻetau maʻu ʻa e lakanga ko ē, ʻuhinga ki he lakanga ko hono malangaʻi e kosipeli, ko e ʻofa tuʻungaʻa pē naʻe fai. Ko ia ai ʻoku ʻikai te mau kei fai fufū ha ngaahi angahala. Tolu, kāinga, ʻoku ui kitautolu ki he lotu ke tau fakaongo atu ʻa e folofola ʻa hotau ʻOtua ki he kakai kotoa pē. Mou fanongo ki ai, heʻetau lau ko eni ʻa e ʻohomohe ʻa e ʻEiki. Kamata pē ke ulo atu hoʻomou maama ki he kakai kotoa pē ke nau ʻilo. Fanongo ko e meʻa naʻe tala ko ē ʻe he ʻOtua kia Selemaia, talaange ʻe Selemaia, ʻOiauē ʻAtonai Sihova, meʻa mai, ʻoku ʻikai te u poto ʻi he lea, ko e tamasiʻi pē au. Pea folofola ʻa Sihova, ʻoua te ke pehē ko e tamasiʻi koe. He te ke ʻalu kiate kinautolu kotoa ʻoku ou tuku atu koe ki ai, pea ko e meʻa kotoa te u fekauʻi ai koe te ke leaʻaki. ʻOua te ke manavahē ʻi honau ʻao, he ʻoku ou ʻiate koe ke fai ho fakahaofi. Ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. Mo e meʻa ʻoku fakamanavahē hoko ai ko e Kalisitiane. Koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke tali kitautolu, ʻoku ʻikai ke tali he maama ia ko eni ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ke tali he kakai kotoa pē. Talamai ʻe Sīsū ʻe fehiʻanekina kimoutolu, pea fakatangaʻi, pea ka ʻiloange kuo tāmateʻi kimoutolu ʻe ha taha, te ne lau ia ko ʻene feilaulau fakalotu kuo ne fai, hono tāmateʻi kitautolu, tuʻu he moʻoni e folofola ʻa e ʻOtua. Mo e meʻa e folofola ko ē naʻe ʻange kia Selemaia, naʻe tutu ia he tuʻi. Vahe 36. Nau lau e folofola pea nau manavahē, pea nau ō ʻo ʻave ki he tuʻi. Pea lau ʻo fanongo ki ai, ʻosi pē konga, tuʻusi he tuʻi ʻo tutu. ʻOku pehē hono taʻetali ʻe he maama ko eni ʻoku tau ʻi ai, mo e meʻa ʻoku mahuʻinga ʻetau tuʻu ʻoku fai. ʻOku ou fakaʻamu kāinga ke ʻoua te mou nofo ko e sio ko ʻetau fakaongo ki hē pe ki hē pe ko ē mo ē. Ka mou ōmi ʻo fakautumauku e fai ʻo e lotu, keli ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke ʻilo ʻene fekau. He ko e kau faifekau kitautolu ʻo e folofola ʻa e ʻEiki, ke tau leaʻaki ia, pehē ʻe Paula ʻia Filipai vahe 2. Talaange ʻe Paula, mou lea taʻemanavahē, pea mou ulo ko e maamaʻanga kimoutolu ʻo māmani. Ke ongoʻi ko e meʻa ni ʻoku sio e kakai kiate koe ko e maamaʻanga koe. Pe ʻoku sio e kakai ia kiate kitautolu ko e koto poʻuli ke taki e kui. Ko e maama koe ʻo māmani, ko e maamaʻanga kitautolu, ʻoku tau hiki e ama takiloa e folofola ʻa e ʻOtua, ke fakahinohino e hala ki he toʻu tangata anga pikopiko mo heke. Mou sio ki ai, ko e toʻu tangata ʻoku ʻikai ke ʻalu hangatonu ia. ʻAlu ia ki hē, kae tala pē ʻoku ʻalu ki hē. Hangē ko e paka. Mou sio e paka, ʻoku sio ia ki hē kae ʻalu ia ki hē. Anga pikopiko mo heke. ʻIkai ke tuʻu maʻu ia ha meʻa. ʻIkai ke hangē ko e ʻakau ʻoku tō ki he ngaahi mangaʻi vai ke tuʻu ʻo fua ʻi hono toʻukai. Heke holo pē ia. ʻAi ia ki hē ke ʻalu ke saʻu tātā, pe ʻalu ia ki hē, ke kau pālangi pe ko e hā. ʻE fakamoʻui kitautolu he saʻu tātā, pe ko e kau pālangi. Tuʻu he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo ʻene folofola. Fakaʻosi. Mou sio ki he meʻa naʻe fai. Hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo mafao mai hono nima ʻo ala ʻi he ngutu ko ē ʻo e palōfita pea ne talaange, sio mai, kuo u fakanofo koe he ʻaho ni ke fai ki he ngaahi kakai mo e ngaahi puleʻanga, ke taʻaki mo laiki, pea ke maumau mo fakaʻauha, ke langa pea ke tō. Kāinga, ʻoku ui kitautolu ke tau kai e Tohi Tapu. ʻOku ʻikai ko ʻeku ʻuhinga ko e kiʻi lau ko eni, kiʻi fakaneifua, kiʻi veesi pē fā pe fiha. Lau ke ʻosi, lau ha vahe tolu pe fā he ʻaho. He nofo noaʻia koe ʻo sio paepae Facebook ʻaʻau ke fakakaukau, houa ʻe fiha e hoʻo pae. Meʻa ni ʻoku ʻikai te ke taʻeoliʻia, he meʻa tatau pē taimi kotoa pē. Tuku ia ki hē ka ke lau ʻa e Tohi Tapu, ko tau kiʻi ō mai pē ʻo kiʻi pā ke miniti pē fiha, tuku atu ē, ʻoku hangē ʻoku taʻemahino pe taʻeoli. Ko ʻIsikeli mo Sione ʻAposetolo, naʻe talaange Fakahā vahe 10, talaange he ʻOtua kia Sione, ʻalu ki he ʻāngelo, toʻo mai e takainga mei hono nima, ʻo ke kai ke ʻosi. Kai ke ʻosi ʻa e tohi, he ʻe kona ho kete, kae melie hangē ko e honi. Ko ʻIsikeli, naʻe talaange, fafanga ʻaki e tohi ho kete, pea fakafonu ʻaki ho toʻotoʻonga. Ko e hā e ngaahi lēsoni lauloto, tau akoʻi tautolu e fānau ki he lēsoni lauloto, kau malanga. ʻE mo lauloto ha foʻi Saame. ʻOku sai pē Saame 23 ia, ʻoku ʻilo e taha kotoa pē. Fēfē ngaahi Saame kehe, meʻa ni ko e foʻi Saame pē taha ʻoku ke ʻilo. Veesi pē ʻe taha ʻoku ke maʻu. Ke lauloto e folofola ʻa e ʻOtua ko e taimi ko ē ʻoku ke mohe ai e poʻuli tapu mo koe, ʻoku ke ʻā hake ʻo ʻalu hoʻo fakakaukau he ngaahi meʻa kehekehe maama ko eni. Pea ke pehē, fakafetaʻi kia Sihova hoku laumālie, mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate au, fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni ē. Sio ange, lau ha foʻi Saame. Koeʻuhi ke pukepuke ʻetau fakakaukau ʻi he ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. Te u kāinga, ko e pole ia ʻo e ʻaho ni. Ke hoko muʻa e folofola ʻa e ʻOtua ko e kāpasa ia ke tauhi ʻaki hoʻomou moʻui kau maʻu lakanga mo kimoutolu ʻi he siasi. Tokoni mai ʻEiki. Pehē muʻa hoʻo ʻoʻi homau loto, ka vaivaiʻi kimautolu. Ke mau moʻui ʻaki e folofola ʻa e ʻAfiona, ke mau kai hoʻo folofola he ʻaho mo e pō. Ke hoko ia ko ʻemau moʻui. Pea sio e kakai kotoa pē ʻemau moʻui ʻo lau hoʻo folofola ʻiate kimautolu. Ke langilangiʻia ʻa e ʻAfiona, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.